Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua tus uas nej npaj siab los mloog kuv txoj dab neeg no, kuv yuav tham nws zoo mloog heev li. Yog li no nej npaj siab los mus mloog. Nyob rau thaum ub ces tso ib niam txiv los ua neej nyob rau ntiaj teb ces txawm yug muaj ib tug tub na, ces ib niam txiv ntawd kuj tau tag sim neej ces tso tus tub nrog niam tij tij laug nyob ces niam tij tij laug tsis hlub lauj, ces niam tij tij laug ces cem thiab ntxub ntxub tas zog ces muab hu ua niag ntsuag plab loj no. Ces muaj ib hnub lauj, ces niam tij thiab tij laug tuav tau tswv yim ces muab xa ntsoog pov tseg no lauj. Ces tso tij laug xa mus ces mus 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 ti nkaus pog tim lub plawv zoov loj tas zog muaj kiag ib tsob vaj khaum. Ces tij laug hais tias, Ntsuag, txiv xeev laus kom koj tuaj nyob tim lub hav zoov no ces koj txhob rov qab los tsev lawm es kuv xa koj tuaj ces koj tuaj nyob tim no na. No ces Ntsuag kuj thov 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 tus tij laug los tus tij laug tsis pub Ntsuag los tsev lauj. Ces Ntsuag thiaj tau ua ib siab nyob pog tim plawv zoov ces Ntsuag saib tej hauv paus vaj khaum mas ntuj, pob txha neeg mas pawg lug xwb, cov tsov tom neeg noj rau hauv paus vaj khaum. Ces Ntsuag tau ntshai heev ces Ntsuag thiaj tau txo lawm ib rab hneev ces Ntsuag nce mus nyob saum vaj khaum lauj. Ntsuag nyob nyob cas ib hmos yuav tsaus ntuj na los kiag tib tug tsov loj li loj los lauj. Ces hais tias, Koj yuav nqis los los koj yuav cia kuv nce tuaj no rau Ntsuag lauj. Ces Ntsuag txawm tias, Kuv nyob saum no ntoo tuav ruaj kuv nqis tsis tau los lawm no ces tus tsov tias, Yog koj nqis tsis tau ces cia kuv mam nce tuaj los tau no ces tus tsov cuab ceev pem toj tib cua ya ncov luag txog Ntsuag teb hneev rau tsis raug poob nthav rov qab los lawm. Rov qab cuab ceev loo pem toj tib cua ya mus yuav luag txog Ntsuag. Ces Ntsuag teb hneev rau ces teg ces kis luas los lawm ces Ntsuag saib na tus tsov tuag lauj. Ces Ntsuag nqis los txog lauj, ces Ntsuag thiaj tau muab tus tsov ev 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 los tim tsev lauj. Ces ib tag hmo tsaus ntuj ntais ces ti nkaus pem tsev ces nws hu niam tij tij laug hais tias, Niam tij thiab tij laug, kuv los lawm, neb xa kuv mus pub tsov tab sis kuv tua lawm tsov ces kuv los lawm os no ces Ntsuag thiaj li tau tsa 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 ces niam tij tij laug thiaj los saib ces cas Ntsuag muab tsov tua tau lauj. Ces niam tij tij laug dag hais tias, Ntsuag, tus tsov koj yog txiv xeev laus tus xwb, koj muab tua tuag mas zaum no txiv xeev laus yuav rau txim rau koj no ces Ntsuag thiaj li ntshai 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 ces Ntsuag thiaj tau rov qab mus nyob saum tsob vaj khaum lauj. Nyob nyob ces Ntsuag tshaib plab ces Ntsuag ev taws mus pov mov nram Nplog noj. Ces Ntsuag rov qab nce tuaj nyob saum, thaum twg Ntsuag mus ces tsob vaj khaum tuag tag daj rhuv. Ntsuag rov qab nyob saum ces vaj khaum hlav mos mos ntsuab xiab tas zog. Ces niam tij tij laug thiaj tswm tau tswv yim tshiab ces mus rov qab muab Ntsuag xa mus lub hav zoov tom deb tshaj plaws. Muab Ntsuag xa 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 mus ti nkaus lub plawv zoov ntawd ces, Ntsuag, koj nyob tim qhov no na, txiv xeev laus kom koj tuaj nyob lub zoov no no ces txog ntua ces Ntsuag thov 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 niam tij tij laug tsis pub Ntsuag nrog nkawd rov qab los lauj, ces Ntsuag thiaj tau rov mus nyob saum tsob vaj khaum dua. Ces Ntsuag ntsia tej hauv paus vaj khaum mas hneev dais mas loj laij lauj. Ces Ntsuag ntsia kiag ntawm tej na ntuj, pob txha neeg mas pawg lug xwb. Ces Ntsuag thiaj paub kiag tias zaum no niam tij tij laug xa kuv tuaj pub tsov lawm lauj. Ces Ntsuag thiaj li tau nce kiag nyob saum tsob khaum lauj. Yuav luag tsaus ntuj xwb los kiag tib tug daiv loj li loj los lauj. Ces Ntsuag, koj yuav nqis los los koj tsis nqis no ces Ntsuag, kuv tsis nqis, nyob saum no ntoo tuav ruaj lawm kuv nqis tsis tau no ces, yog koj tsis nqis mas kuv nce tuaj lawm na no ces Ntsuag nce tuaj ces nce xwb no ces tus daiv thiaj li teb cuam yas lawv Ntsuag qab ces Ntsuag thiaj tib tag tus daiv tuag kiag. Ces Ntsuag ev tus daiv rov los txog tsev dua lauj. Ces niam tij thiaj los tias, Ntsuag, tus daiv koj yog txiv xeev laus tus xwb, koj muab tua mas zaum no txiv xeev laus yuav muab koj coj mus rau txim lauj no ces Ntsuag ntshai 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 ces Ntsuag thiaj rov qab mus nyob tsob vaj khaum lauj. Ntsuag nyob nyob ntev xyoo los, ces Ntsuag tij laug tuaj dag Ntsuag hais tias, Ntsuag, kuv hnov luag hais tias xeev laus huab tais qaum ntuj ntxhais nkauj ntxawm raug dav nqa ncauj los tso tim lub qhov tsua tim lawm, yog li no kuv tuaj coj koj es wb mus txeeb tau ces muab rau koj ua poj niam lauj no lauj. Ces Ntsuag tias, Yuav mus los kuj sim mus los mas no ces txog ntua lub qhov tsua lauj, ntsha dheev na, huab tais ntxhais nkauj ntxawm zaum kiag pog hauv lub qhov tsua. Ces tij laug txawm tias, Ntsuag, koj nqis mus es kuv nyob ncauj qhov no zov koj, koj mus pab seb puas tau los rau koj poj niam no lauj. Ces Ntsuag thiaj li nqis kiag mus txog ntua ces huab tais ntxhais nkauj ntxawm hais tias, Ntsuag, koj yuav tuaj mus ua dab tsi? Luag liaj luag dav hav heev, txhob tuaj no ces kuv yeej tsis ntshai kiag li. Ntsuag thiaj tau nqa Ntsuag rab hneev ces, Ntsuag, koj xav kom koj pab tau kuv ces koj npaj nram tus es ncej zeb ntawm koj es tsaus ntuj kiag ces dav yuav ya los tsawv tus ncej zeb koj na no ces Ntsuag thiaj li tau nrhiav kiag nyob saum thawm zeb los npaj loo hneev rau saum tus hauv ncej zeb. Tsaus ntuj kiag voog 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 los tsawv los saum tus ncej zeb loj tsis loj lauj. Ntsuag thiaj rau ntua teb tus dav tuag kiag lauj. Ces Ntsuag tij laug daus hmab tuaj ces Ntsuag nkawm nce mus no lauj. Ces tij laug txawm tias, Ntsuag, kuv daus hmab tuaj es cia xeev laus huab tais ntxhais nkauj ntxawm nce ua ntej na no lauj. Ces Ntsuag tias, Ua li kuj ua li los mas tij laug no ces daus kiag hmab ces huab tais ntxhais nkauj ntxawm nce kiag nto plaws ces tij laug dov zeb dov cav txhawm qhov tsua ntom nti lauj. Ces Ntsuag quaj quaj ces Ntsuag zaum no tij laug siab phem ces kuv tuag lauj. Ntsuag nyob nyob cas pom ib qho nyuag kub, pom ib qho nyuag ci ci daj daj tas zog ces Ntsuag tseem khawm laib na laib ya nyuag ntev caj npab. Ces Ntsuag txawm tib ntaus na tawm txim liab ploog, tib ntaus tawm txim liab ploog ces Ntsuag pheej ntaus pheej mus pheej ntaus pheej mus ces mus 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 Ntsuag ntaus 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 yav ntawd mus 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 tawm plaws rau qaum ntuj lauj. Ces yam kub saib muab saib na ho yog yam kub ces twb yuav tas lauj, tshuav ntev li ib nyuag dos. Ces Ntsuag txawm tias, Ntsuag nto qaum ntuj ces luag ces txawm hais tias, Cas hnub no Ntsuag tuaj tshwm rau peb qaum ntuj lauj? Ces txiv xeev laus Ntsuag tij laug hnov lauj, ces Ntsuag tij laug ya ntxiag mus hais kiag rau tias, Txiv xeev laus, tus tsov los yog kuv tua tuag, tus dais los yog kuv tua tuag, koj ntxhais nkauj ntxawm los kuv pab tau. Zaum no ces kuv yuav koj ntxhais nkauj ntxawm ua kuv niam yau na no ces, Puas yog tiag? Yog tiag no ces niag ntsuag ntawd muab nws xa mus rau tsov noj tab sis tsov kuj tsis noj. Muab nws txhawm qhov tsua los nws thiaj tuaj nto saum no. Ces muab ntsuag ntawd tua lauj, ces thiaj tau muab ntsuag yuav muab ntsuag tua lauj, huab tais qaum ntuj yuav muab ntsuag tua. Ces muab huab tais qaum ntuj ntxhais nkauj ntxawm rau tij laug ua niam yau no lauj. Ces hu kiag neeg tuaj ces teem kiag rau hnub yuav muab ntsuag tua. Ces ntsuag txawm hais tias, Txiv huab tais, nej yuav tua kuv los tau, tab sis muab koj rab qeej los kuv tshuab ib zaug tso no ces, ua li los ua li no ces txiv huab tais muab kiag rab qeej rau ntsuag tshuab lauj. Ces ntsuag thiaj li tshuab hais tias, Ntxawm yuav ntxawm, yuav ciam los yuav tuag na ntxawm. No ces txiv huab tais qaum ntuj hais tias, Cov hluas, muab ntsuag tso saib cas ntsuag tshuab li ntawd no ces tso ces nug ces ntsuag mam qhia lauj. Ces lawv thiaj muab tij laug hais tias, Tij laug siab phem siab tsis ncaj rau ntsuag ces muab tij laug tua ua ib tug kab rov quav nyob rau ntiaj teb mus tag ib sim neej no ces thiaj muab tij laug tua los ua kab rov quav nyob rau ntiaj teb ho huab tais qaum ntuj thiaj muab huab tais qaum ntuj ntxhais nkauj ntxawm rau ntsuag los ua neej ces ntsuag los ua neej ces ntsuag muab muab los ntsuag muab ntsuag yam kub coj los npaj nkawd lub neej ces muaj muaj nyiaj thiaj tsim tau neeg ntiaj teb puv ntiaj teb no los ces zaj dab neeg ntsuag Vaj Khaum muab tham coj los xaus li no xwb, yog nej nyiam mloog thiab zoo mloog no nej tiv tas ua kuv tus YouTube ntawm no, kuv yuav ua nam rau nej saib ua raws txoj dab neeg no pib kom txog thaum xaus.